Fenywod i Rob Phillips, a fi gyda'r archifydd sydd yn gyfrifol am yr archif wleidyddol Gymreig yn y Llyfr Genedlaethol. A heddi, dwi'n mynd i edrych ar mater hynod diddorol yma ni, sef y portread o Fenywod yn ein casgliad o effemera gwleidyddol. Mae'r archif wleidyddol Gymreig yn rhaglen o fewn y Llyfr Genedlaethol sydd yn gyfrifol am gasglu a hyrwyddo'r defnydd o bob math o archifau gwleidyddol. Mae'r casgliad yn cynnwys papurau personol, nifer o aelodau seneddol neu aelodau'r Cynulliad Amlyca Cymru, rhai aelodau seneddol Ewrop, arglwyddi ynghyd ag archifau mudiadau gan gynnwys archifau'r prif Pleidlais, grwpiau ymgyrchu, mudiadau ymgyrchu, enghraifft rai sy'n cael ei sefydlu ar referenda ac ati, grwpiau busnes, mudiadau llafur ac yn y blaen. Felly, mae'n eitha cynhwysfawr. Mae gyda ni bwyllgor ymgynghorol. Mae'r aelodau yn cynnwys academyddion, haneswyr, newyddiadurwyr a chynrychiolwyr o fudiadau gwleidyddol. A mae hwnna'n lliwio gwaith yr archif, a mae'r gweithgareddau ni'n ymwneud yn nhw yn cynnwys trefnu darlithoedd, hyrwyddo a dehongli'r casgliadau mewn sesiynau fel hyn. Un o'r casgliadau pwysicaf yn yr archif wleidyddol yw'r casgliad deunydd ymgyrchu effemera, sef tyflenni etholiadau cymgyrchoedd sy'n dyddio nôl i 1837. Wrth gwrs yn mynd i fod yn eitha ysgafn ar gegau. Dwi ddim yn gwneud yn ysgafn o'r bwnc o bell ffordd, ond mae rhai o'r deunydd yn ddoniol i ni heddi ac yn adlewyrchu gwerthoedd, agweddau ac arddull sydd erbyn hyn yn edrych braidd yn rhyfedd. Mae wedi bod yn gyfle i fi dreulio bach o amser gyda un o'n hoff casgliadau, un sy'n cynnwys deunydd clyfar, doniol, ond hefyd deunydd camarweiniol a hiliol, ac sy'n adlewyrchu gwleidyddiaeth a chymdeithas dros 150 o flynyddoedd diwethaf. Mae'r casgliad effemera gwleidyddol yn un o'n casgliadau mwyaf. Mae 192 o focsys yn cynnwys anerchiadau etholiad, posteri, lythyron, taflenni, llyfrynau, rosets, bythydynau a hyd yn oed ambell i fwg. Mae'n cynnwys deunydd o'r prif Pleidlais gwleidyddol i gyd, y Ceidwadwyr, y Pleidlafur, Plaid Cymru a'r Democratiaeth Rhyddfrydol. Mae'n cynnwys deunydd o Pleidlais newydd fel Gwlad Blad, Plaid Brexit, Pleidlais llai a lleol fel Llais Gwynedd, a Pleidlais sydd wedi diflannu fel yr SDP a'r Comunyddion. Mae'r deunydd hyn yn y casgliad fel wedi ti yn dyddio nôl i 1837, ond mewn gwirionedd prin iawn i'r casgliadau y daliadau cyn 1900. Ar ôl 1900, mae gyda ni tipyn o gasgliad, ond ers 1983, mae gyda ni casgliad eitha cynhwysfawr, diolch i rwydwaith o gefnogwyr ym mhob etholaeth yng Nghymru, sy'n casglu yn lleol ar ein rhan ar gyfer etholiadau cyffredinol, etholiadau Senedd Cymru, etholiadau Comisiynydd yr Heddlu, a thon yn ddiweddar etholiadau Ewrop. Ni hefyd yn casglu effemera ynglŷn ag ymgyrchoedd cenedlaethol, so mae gyda ni casgliadau am referendum datganoli Cymru a referendum aelodaeth Prydain rwy'n Ewropeaidd, ymgyrchoedd tebyg fel arfau niwclear ac yn erbyn rhyfelau hefyd yn rhan o'r casgliad effemera. Felly, awn ni am daith dros y casgliad dros y canmlynedd ers i Fenywod ennill yr hawl i bleidleisio mewn etholiadau seneddol. I weld shwt oedd ymgeiswyr yn trio siarad gyda Fenywod, shwt oedd Fenywod wedi cael ei cyfleu, a shwt oedd Fenywod oedd yn ymgeiswyr yn trio cyfleu ei hunain. Roedd Fenywod yn gweithgar yn Gwledydd Cymru yn bell cyn 1918. Fel unigolion, a fel rhan y mudiadau, un enghraifft yw mudiad Ffederasiwn Menywod Gogledd Cymru y Rhyddfrydwyr. Mae'r archif hynod diddorol hynny yn rhan o'n casgliadau ni yn y llyfrgell. Ond cyn 1918, dim ond yn etholiad lleol oedd Fenywod yn cael pleidleisio a bod yn ymgeisyddion. Yn 1969, cafod Fenywod sengl oedd yn drythdalwyr ac yn berchen ar eiddo ar hawl i bleidleisio mewn rhai etholiadau lleol. 1894, cafodd Fenywod priod oedd yn berchen ar eiddo bleidleisio mewn rhai etholiadau lleol, ac yn 1917 cafodd y Fenywod hyn ar hawl i bleidleisio i sefyll i'r prif awdurdodau lleol. Roedd Amy Dilwyn, nofelydd, gymunaswraig a Cymraeg fusnes ymhlith y Fenywod arloesol a fentrodd i sefyll etholiad. Safodd hi yn Ward y Castell ar gyfer Cyngor Tref Abertawe fel oedd e.
Mae hi henerchiad hi yn hynod diddorol. Mae'n trafod rhai pynciau falle sydd yn gyffredin i heddi, enghraifft, tal cyfartal, addysg gryfyddol, llwyddiannau yn yr system addysg yn lleol, a'i chefndir fel person busnes, a siwt oedd hwnna'n rhoi cymwysedd iddi hi fod yn gynghorydd. Mae hefyd yn sôn am y drefn newydd, gan groesawu'r hawl i fenywod bleidleisio. Mae'n dweud, this is a momentous election to women, ac yn sôn am edrych ymlaen i'r dyfodol, bod ethol menywod yn rhywbeth i fynd ymlaen. Most towns like to be up to date, mae'n gweud. And if she was elected, Swansea could at all events say there was no other town which had a female representative before this municipality. Ond yn ffodus, i'r etholiad, ac aeth yn rydedd i fod yn dref arloesol i Aberhonddu, lle gafodd Gwenllian Morgan ei hethol i gyngor y bwrdeistref, a daeth hi'n fair yno yn 1910. Yn ôl nawr i'r casgliad ephemera etholiadau seneddol. Roedd etholiad gyffredinol 1918 wedi rhoi her newydd i ymgeisyddion. O gynlyniad i ddeddf cynrychiolaeth y bobl 1918, roedd 5.2 miliwn o ddynion ychwanegol wedi cael y bleidlais, ac 8.4 miliwn o fenywod. Ond gafon nhw ddim y bleidlais yr un telerau. I ddynion, yr oedran bleidleisio oedd 11, fenywod, o'n nhw'n goffod bod yn 30, a hefyd yn goffod meddu ar eiddo. Roedd aros 10 mlynedd arall tan 1928, nes bod fenywod a dynion yn cael bleidleisio ar yr un telerau. Oedd y newid ma'n un fawr, felly oedd yna her ar gyfer yr ymgeiswyr, siwt i siarad gyda'r etholwyr newydd, yn arbennig am y newod oedd wedi cael pleidleisio mewn etholiad o'r fath am y tro cyntaf. Dyma'r rhoi o negetau yn dechrau gweld. Yn yr anerchiadau hyn, un o 1921 a llall o 1903, ni weld rhyw fath o neges atgoffa menywod i fod yn ddiolchgar am ei bleidlais. Captain Ernest Evans, oedd yr ymgeisydd Rhydfrydwyr Cenedlaethol yn Sir Aberteifi yn 1912, yn brolio bod menywod wedi cael yr hawliau. Mae'n nodi that all disabilities of sex have been removed and all the professions are open to them. Mae'n sôn bod y frwydr wedi ennill mae drosodd. William Evans yn Sir Gaernarfon yn 1903 yn gofyn i fenywod gefnogi'r ddynion. Mae'n gweud, ni thywylltir chwi gan addewidion gan y balforddwyr sosialaidd, sefyll ochr yn ochr ar dynion sydd yn gwneud ei gorau i waredu Prydain rhag bryglon sydd yn bygwth ei gorddiwes. Nawr, dwi'n ddim yn pwynt iawn, dwi ddim yn gweld hynny'n mynd hi bod spin bucket heddi, ond oedd yn neges ar y pryd yn eitha amserol, gan fod ni'n sôn am cyfnod y dirwasgiad. Neges arall ni'n gweld, oedd y neges yma'n tan eitha diweddar. Oedd y neges yma i fenywod i fod yn ddiolchgar, i fenywod i ddangos bod nhw'n heiddi'r bleidlais. Dyma rhywbeth allan o apel gan bwyllgor Rhyddfrydwyr Sir Feirionnydd. Maen nhw'n gweud, apeliwn yn arbennig at gwragedd a merched. Dyma'r tro cyntaf i chwi Meirion arfer eich braint o bleidleisio mewn etholiad seneddol. Rhedwn y profwch eich hunan yn deilwng o draddodiadau gorau morwynion glân Meirionnydd. Dangoswch bod eich glendid yn ddyfnach na chroen eich gwynebau. Glendid calon ddiolchgar, dim garwch dwrni i un o'ch cymynaswyr piraf. Ac erin yn erchiad nodi dyma'r tro cyntaf i fenywod gael bleidleisio mewn etholiad seneddol, nid etholiad 1918 oedd hwn. Doedd dim etholiad yn Sir Feirionnydd yn 1918, achos Henry Hayden-Jones mewn wrthwynebiad. Felly oedd rhaid i fenywod y sir i aros 1922 i fwrw bleidlais am y tro cyntaf. Ac rhaid bod nhw wedi dangos i glendid, gan fod Jones wedi cael ei ailethol yr Mawrif o 2833. Trydydd neges ni'n gweld yn yr enerchiadau cynnar yw'r ymdrech i ddangos i'r etholwyr fod yr ymgeisydd wastad wedi bod yn cefnogi rhoi y bleidlais i nhw. Yn 1922, ar y top, ni'n gweld R.T. Roberts oedd yn ymgeisydd y ceidwadwyr yn Sir Ddinbych, yn gwneud pwynt o'i gefnogaeth i ymestyn y bleidlais. Mae'n dweud, ym Mehefin 1911, yng Nghyngor Tref Wrecsam,
dagais i benderfyniad ymlaen a un y baswyd, sef i anfon at y prif weinidog ar y pryd, ei bod yn hen bryd rhoddir yr hawlfraint i ferched i weithredu mewn dinasyddiaeth lleol ac ymerodrol, a theimlo fy gryf ac yn falch o'r manteision hyn nawr yn ei meddiant. Hyd yn oed yn 1950, sef y darn ar y gwaelod, mae Iwan Morgan, ymgeisydd y Pleidlais yn Sir Aberteifi, yn meddwl y fod hi'n werth atgoffa Fenywod o'r hyn mae'r blaid wedi gwneud drostyn nhw. Gyda chymhariaeth eitha diddorol a doniol mewn ffordd. Mae'n gweud bod y blaid yn ceisio wneud dros y wlad yr hyn a wna gwraig dda ar ffarm yn y cartref. Mae'n wneud dros y wlad yr hyn a gwnaed gwraig dda ar fam yn y cartref. Mae'r un siawns ar un rhan i bob un. Mae'n neges sosialaidd. Mae gweddill y daflen y anerchiad yn cynnwys yr un neges tro ar ôl tro. Ond mae'n amlwg bod rhywun yn meddwl bod angen cyfleu y neges mewn ffordd gwahanol i apelio at Fenywod. I ryw fath o gymhariaeth, falle, bydde Fenywod yn deall y syniad, falle, bod gweddill y daflen yn siarad ddynion a bod rhaid rhoi rhyw fath o esboniad penodol ar gyfer y Fenywod. Nawr, mae syniad o dargedu neges fel hyn, neges i a diddordeb penodol i rhai rhannau o'r etholwyr yn para hi heddi, efallai bod ychydig yn fwy sofistigedig. Mae'r ieithwedd a gymhariaeth rhwng y Pleidlais a mam yn sicr yn rhywbeth sy'n perthyn i'r oes yn ni. Ar ôl atgoffa Fenywod i fod yn ddiolchgar, i atgoffa nhw bod yr ymgeisydd yn eu cefnogi nhw, ac atgoffa nhw i profi bod nhw'n heiddi'r Pleidlais, mae nifer o ymgeisyddion wedyn yn ceisio apelio at Fenywod trwy trafod pynciau oedd y Pleidlais yn meddwl o ddiddordeb penodol i Fenywod. Fel arfer, a fel byddwn ni'n gweld mewn ychydig fynedau, maen nhw'n sôn am pethau fel prisiau bwyd, addysg, pethau o ddiddordeb i wragedd tŷ neu mamau. Ond mae'r arechiad yma o Sir y Fflint gyfer etholwyd cyffredinol 1929 yn ddiddorol iawn am ddau reswm. Y gyntaf yw bod y neges ychydig yn wahanol yn y Gymraeg ac yn Saesneg. Roedd yr enghreifftiau ar y sgrin. Mae'r ddau yn sôn am addysg a thai, pynciau sydd yn arfer yn rhan o neges i Fenywod, ond rhan o neges y Pleidlais. Ond mae un peth yn neges Saesneg, the Labour Party has always fought for equal rights for women and pledges itself at all times for the happiness and economic security of all women. Ar goll o'r Gymraeg. Bod y darnau am bensiynau a bensiynau gweddfon a diogelwch yn y gweithle wedyn yn cael sylw ar wahân. Ac yr ail beth yw bod yr anerchiad hwn yn trafod Fenywod fel gweithwyr, deron am ei hawliau yn y gweithle, lle mae'r ffocws ar Fenywod fel mamau a gwragedd tŷ yn llawer mwy gyffredin. Cofiwch, mae'r daflen yma yn dod o 1929, felly eitha cynnar mewn gwirionedd i hawliau Fenywod yn y gweithle i fod yn bwnc mawr. Dyma rhai enghreifftiau gwych dwi'n meddwl o'r deunydd sydd yn targedu Fenywod. A mae rhai rhain yn unwaith eto yn cymharol ddiweddar. Ar y top dde, fel welwch chi, ymgeisydd y rhyddfrydwyr yn Gorllewin Sir y Fflint yn 1964 yn apelio at You the Housewife, yn apelio wedyn at Fenywod mewn rhywle eraill, fel rhieni, pensiynwyr ac ati. Ond unwaith eto, os ti'n edrych yn y fe, mae'r neges i Fenywod yn sôn am bethau fel prisiau bwyd. Mae'r daflen arall, mae'n ddoi dalen, dalen o'r daflen arall ar y sgrin, yn dyddio o ganol 1970. There's more for housewives in Labour's programme. Mae'n dill eitha modern i gymharu gyda be ni wedi gweld hyn hyn. Mae'n eitha tebyg i'r dogfennau ymgyrchu ni'n fwy gyfarwydd ei weld. Ddelweddau, wedi targedu, mae'n lliwgar, mae'n eitha ysgafn a mae'n cheisio bod yn ddoniol. Mae'n dyfynnu, it's all up with the Tories, meat, fish, cheese, you name it, it's up, except raw potatoes. But boiled potatoes cost more because gas and electricity charges have gone up. Mashed potatoes cost more because milk and butter cost more. And fried potatoes cost more because fat and oil cost more. Ac wrth gwrs, mae'n llun o fenyw mewn siop. Housewives, this is how Labour helped you. Yw neges i Fenywod yn anerchiad Joe Richardson
yn etholaeth mynwy yn 1951. Wrth gwrs, yn y 50au, roedd yn llawer mwy cyffredin i Fenywod fod yn bragedd tŷ, fel term, ond rhaid dweud, o'n i'n disgwyl neges ychydig yn wahanol lle roedd y neges yn dod o fenyw arall fel ymgeisydd. Wrth gwrs mae'n bosib, a mae'n debygol iawn bod hwn yn neges cyffredinol mynd mas ar draws Brydain. Mae'n mwy debygol falle bod y neges yn taro 12, i fod yn edrych yn ofnadw o ymystymol i ni heddi, falle oedd yn rhywbeth oedd yn actually cael sylw. Nawr, un hyn, ni wedi gweld sut mae rhai ymgeisyddion llafur, ceidwadwyr a'r rhyddfrydwyr wedi siarad gyda menywod yn eu cynhyrchiadau. Beth am Plaid Cymru? Wel, dyma ymgais Gwynfor Evans yn 1950 yn etholaeth Sir Feirionnydd. Llythyr gan ei wraig Rhiannon, neu Mrs Gwynfor Evans, a bragedd y sir. Nawr mae neges yn genedlaetholgar, ond yn yr un modd gyda sylw i ddiddordebau menywod, ofni bwyd, plant, ac yn ogystal yn trafod neges heddychlon, sôn am cysgodion parhaus y ryfeloedd. Roedd y tactig o gael menyw i ysgwennu neges i fenywod eraill yn yr etholiad, yn dechrau dod yn fwy cyffredin yn erbyn y 50au. Pam? Wel, dwi ddim yn hollol glir, ond efallai roedd teimlad bod menywod yn fwy debygol i unieithu neu dderbyn y neges sy'n dod o fenyw arall. Efallai yn sicr jyst yn ffordd o'r ymgeisydd i ddangos bod nhw'n gallu apelio ac yn deall diddordebau menywod. Beth, mynd i cwpl o enghreifftiau o'r rhyddfrydwyr. Ar y chwith, byddwn ni taflen rhwng o'm ni a'n gilydd. Dyma graig Emrys Roberts, aelod seneddol rhyddfrydol dros Feirionnydd, yn ysgrifennu Fenywod y Tir. Mae'n nodi bod Emrys yn ddwys ymwybodol o le a swydd merched yn y blwydd, ac mae'r apel i fenywod dynnu at ei gilydd ac i dangos bod ei llais yn gryf, nhw sydd yn dyfynnu gorfod dioddef a chynllunio a llyfurio mewn cariad yn y cartref. Nillodd Roberts yr etholiad, dim ond i golli y flwyddyn wedyn 1951 i lafur. Ar 2 ddaflen arall, mae gen i Geraint Howells a Donald Lewis, yr ymgeisyddion rhyddfrydol yn Sir Aberteifi a Llanelli yn 1974. Ac yn y tyflen hyn, gwelwn un o'r pethau elfennau mwyaf sylfaenol yn anerchiadau etholiad ail hanner yr 20fed ganrif, sef llun o'r ymgeisydd, ddyn, gyda'i deulu, ar gragedd fel props dienw. O leia, mae gan Margaret Williams Wynne, graig John Francis Williams Wynne, yn sefyll i'r Ceidwadwyr yn Sir Feirionnydd yn 1950, yn cael ei enwi. Mae'n cael enw hi ar y daflen, dim jyst graig yn ymgeisydd. Ac yn sgwennu neges falle o'r galon tuag at yr etholwyr. Frida Thomas, graig John Stradling Thomas, yn ymgeisydd Ceidwadwyr yn mynwy yn 1974, hefyd yn cael ei henwi. Ac yn ei neges yn sôn am materion mawr y dydd, er enghraifft anghydfod gyda'r glwyr. Ond i fi, ac yn anffodus, mae hwnna'n darllen mwy fel testyn stoc o swyddfa ganolog y Ceidwadwyr yn ytrach na neges bersonol. Nawr, dyna ddim yn anghyffredin. Bydd unrhyw un sy'n cymryd diddordeb yn y fath beth yn gwybod bod gwahanol fathau o ddeunydd ymgyrchu etholiadau. Mae yna anerchiadau sy'n cael eu dosbarthu yn genedlaethol, mae yna anerchiadau lleol, a mae yna deunydd sydd yn cael eu targedu yn benodol. Nawr, falle ydych chi ddim wedi sylwi bod lot o'r ddeunydd lleol ddim actually yn lleol iawn o gwbl. Mae yn dilyn fformula a chi'n dropo testyn penodol mewn ar gyfer etholaeth penodol. Nawr, doedd hyn ddim cweit yr un mor wir tan ganol yr 20fed ganrif. Roedd yr anerchiadau lleol yn lleol iawn ac yn ymrywio yn fawr iawn. Dim brand, dim lot o sôn am blaid penodol, rhai achosion, dim lot o luniau, falle dim lluniau o gwbl, dim delweddau fel bar chart yn dangos pa mor dda oedd ymgeisyddion penodol neu pleidiau penodol yn wneud. Ac anaml iawn o'ch chi'n gweld llun neu gyfeiriad at arweinydd y blaid penodol. Mae hwn yn hollol wahanol i'r fath o ddeunydd etholiad dyn ni'n dueddol o weld erbyn hyn. Nawr, pan daeth y delweddau a
brand y blaid yn fwy pwysig. Datblygodd rhyw fformula i enerchiadau lleol. Oedd y blaid lafer yn arwain, rai gwaith yn arwain yn y maes hwn. Roedd enerchiadau llafer o'r 50 ymlaen yn eitha safonol. O'n nhw'n cynnwys un o'r ymgeisydd y blaen, neges craidd y blaid, lle neges lleol, wybodaeth am yr ymgeisydd, oedd lliwiau penodol, ac oedd neges at fenywod gan wraig yr ymgeisydd, fel chi'n gweld yn y ddau achos hyn. Mae yna llun o wraig yr ymgeisydd a neges penodol i fenywod yr etholaeth. Mae'r enghreifftiau yma o etholaeth Mynwy a Walter Pleidlais yn etholaeth Ogmo yn 1950. Unwaith eto chi'n gweld bod menywod yn cael ei rôl menywod fel mamau yn cael ei bwysleisio. Mae'r dyfyniad Sylvia Pleidlais, mae'n gweud, by its devotion to the welfare of the children, our Labour government has won a special place in the hearts of all mothers. Fel ffordd yma, ni'n gweld tro ar ôl tro yn taflenni o'r cyfnod. Ond roedd hwn yn gweithio'n dda iawn, lle roedd yr ymgeisydd yn ddyn gyda graig. Ond beth ydych chi'n gwneud os yw'r ymgeisydd, er enghraifft, yn ddyn sengl? Wel, yn achos George Thomas yn Gaerdydd, oedd y neges yn dod o wrth ei fam. A mae hwnna'n rhywbeth gyffredin yn digwydd yn ei anerchiadau etholiadau dros y blynyddoedd. Nawr, mae rhaid ofyn y cwestiwn, bydd yr fath o beth neges gan fam yr ymgeisydd yn mynd lawr gyda etholwyr heddi. Ond wrth gwrs, ni'n edrych am gyfnod dra gwahanol. A byddwch chi wedi sylwi mod i ddim wedi cyfeirio llawer hyd yn hyn at enghreifftiau o enerchiadau gyda'r menyw yn ymgeisydd. Reswm syml yn hyn yw yn ein casgliadau yn y llyfrgell enerchiadau dynion yw'r mwyafrif helaeth ohonyn nhw. A nid yw hynny yn adlewyrchiad cwblan heg chwaith. Roedd menywod wedi sefyll, ond roedden nhw'n ganol cymharol fach. Yn yr 80au, roeddech chi'n llawer mwy debygol o weld menyw mewn enerchiad lleol fel graig yr ymgeisydd neu fel rhyw fath o gymeriad nag o ti i weld nhw fel yr ymgeisydd. A lle roedd menywod yn cael eu portreadu yn yr enerchiadau, roedd yn cael eu portreadu fel mewn rholau traddodiadol menywod, gwragedd athrawon ac wrth gwrs nyrsys. Fel y soniais i, roedd menywod ymgeisyddion, ond yn llawer yn achosion roedd nhw'n sefyll mewn llefydd neu lladoedd llawer o obaith iddyn nhw gael ei ennill. Yn anffodus, felly, gan bod y Llyfrgell Genedlaethol wedi canolbwyntio ar gasglu papurau aelodau etholedig, mae casgliad effemera yn cynnwys yr unig dystiolaeth yn ein casgliadau am yrfoedd gwleidyddol y menywod hyn. Ond mae'n cynnwys dystiolaeth eitha diddorol ac eitha pwysig. Felly, ewn ni ymlaen i edrych rhai o'r arloeswyr. Mae rhaid dechrau gyda Milton Mackenzie. Hi oedd y fenyw cyntaf i sefyll etholiad seneddol yn Nghymru. Safodd hi yn enw'r blafur yn etholaeth Prifysgol Cymru yn etholiad 1918, sef yr etholiad cyntaf lle'r menywod yn cael sefyll. Edrych ar ei enerchiad etholiad ar y chwith, dos dim sôn am wragedd na phoeni am prisiau bwyd. Mae Mackenzie yn datgan ei chymwysterau ac yn trafod materion, bydd ganddi dipyn o arbenigedd, enghraifft addysg. Bydd yn dod nôl i Mackenzie yn y man, ond mae hwn yn dogfen nad o bwysig yn hanes Llywodraeth Cymru. Safodd Gwennan Jones yn yr un sedd yn 1945 yn enw Plaid Cymru. Mae yna tipyn o debygrwydd rhwng y ffordd maen nhw'n cael eu cyflwyno, neu ffordd maen nhw'n cyflwyno hunain. Mae'r ddwy yn pwysleisio cymwysterau. Mae'n a lot o drafod polisi. Ac yn achos Gwennan, mae yna llythyr o gefnogaeth sy'n cael ei rwyddo gan lot o bobl dylanwadol ac enwog y cyfnod. Nifer o ddynion, ond nifer ohonyn nhw hefyd yn fenywod, gan gynnwys Kate Roberts. Fel ymgeisydd llafur yn Sir Aberteifi yn 1959, roedd gan Lottie Rhys Hughes a Joe Richardson fel arweinydd, fel ymgeisydd yn Sir Fynwy yn yr etholiad dalcen caled i ennill. Ond oedd y ddoi nhw yn wleidyddion o ddifri,
Ac aeth Richardson ymlaen I gynrychioli barking fel aelod seneddol nes ymlaen. Mae hanerchiadau nhw yn ddiddorol iawn, nhw'n llawn polisi, nhw'n edrych ymlaen i'r dyfodol, mae'n llawn hyder, a maen nhw'n eitha positif, a ni'n neges. Ond beth roedd yn harw I, roedd y ffordd o lot i'r is wedi cael ei chyflwyno i'r etholwyr. Mae cael ei chyflwyno fel graig yr henadur W. Douglas Hughes, a fel mam. Nawr, wrth gwrs yng Nghymru, ni'n hoffi nabod pobl trwy iachau, ac mae nabod pwy yw rhywun yn hynod bwysig yn arbennig falle mewn etholaeth gwledig. Ond mae'n ddiddorol, ac yn eitha trist mewn ffordd, bod cymwysterau Hughes fel ymgeisydd, y ffaith bod hi wedi bod yn gymhorau sir, bod hi'n athrawes, bod hi'n brofiadol ymwleidyddol, yn bell lawr y rhestr am bod hi'n disgyfu hi. Ond, ar y llaw arall, mae gyda ni llun o loti gyda'i theulu, a trwy hyn, nid y ferch yw'r prop. Ar y diddorol. A dyma rai enghreifftiau o ymgysyddion eraill yn y casgliad. Ymgysyddion Llafur, Ceidwadwyr, Plaid Cymru a'r Gwyddied. Yn yr achosion hyn, oedd dim un wedi cael ei ethol. Ond mae yna cofnod o'i weithgaredd, o'i safbwynt, o'i ymgyrch gwleidyddol, a beth nhw'n credu ynddo fe. Mae yna cofnod o hynny yn ei geiriau ei hunain yn yr archif cenedlaethol. Nawr, fel dwedes I, roedd nifer o fenywod wedi sefyll etholiadau seneddol yng Nghymru, ond tan 1997, dim ond 4, Megan Lloyd George, Irene White, Dorothy Rees ac Anne Floyd, wedi cael eu hethol I San Steffan. Miss Mackenzie y fenyw cyntaf I sefyll etholiad, Megan Lloyd George y fenyw cyntaf I gynrychioli, I gael ei ethol, I gynrychioli Sedd o Gymru yn hir cyffredin. A dyma ei enerchiad hi ar gyfer etholiad cyffredinol 1945. Gwelwn ni ymgeisydd profiadol, hyderus, hiawdl, yn gyfarwydd y materion mawr, dim sôn y materion menywod. Roedd Megan erbyn hyn wedi bod yn aelod seneddol ers 16 o flynyddoedd. Roedd wedi profi hunain, gan amlwg bod hi ddim yn credu bod angen iddi siarad am faterion menwod o gwbl. Siŵr oedd hi'n cymryd yn ganiataol bod menwod fel hi a diddordeb gwleidyddol ehangach. Ac wedyn, mae gyda ni Irene Lloyd Jones, neu Irene White, gyda'i hanerchiad hi yn sôn am ei haddysg, ei phrofiad, a nifer o gefnogwyr adnabyddus fel George Bernard Shaw yn sgwennu i'w chefnogi. Mae'n sôn hefyd bod wedi rhoi gorau I swydd da mwyn cynrychioli bobl Sir y Fflint. Bod rhywbeth yn gweud bod angen menyw fel hi yn y Senedd, mae'r enerchiad yn broffesiynol iawn. Mae'n ei ffortiadu fel rhywun proffesiynol, profiadol, gwybodus a chymwys. Ac yn yr un modd, mae gyda ni enerchiad Dorothy Rees yn etholaeth y Bari. A bwrdd o'n neges yma unwaith eto yw polisi. Dwy fenyw arall yn gwneud I marc ar Wleidyddiaeth Cymru yw Anne Clwyd a Beata Brooks. Cafodd ei ddwy I hethol I Senedd Ewrop yn yr etholiadau cyntaf I Senedd Ewrop yn 1979. Roedd Beata Brooks yn brolio yn ei llysenw fel y Celtic Iron Lady. Ac wrth gwrs yn ei hanerchiadau hi, dyma'r tro cyntaf ni weld dwy fenyw yn y lluniau safonol erbyn hyn o'r ymgeisydd gyda arweinydd y blaid. Mae gyda ni Beata Brooks fel ymgeisydd a Margaret Thatcher fel yr arweinydd. Nawr, dyma'r tro cyntaf ni'n gweld yn digwydd mewn anerchiadau etholiad. Wedyn, cafodd Anne Clwyd I hethol yn 1984 fel aelod seneddol Llafur Cwm Cynnon. A dyma ei hanerchiad hi o etholiad 1987. Mae'r llun gyda Tyrone O'Sullivan, swyddog undeb y glowyr yn glofar tŵr yn ardderchal iawn. Roedd gan Anne berthynas dda gyda'r undeb. Roedd yr undeb wedi yn ei chefnogi hi ar gyfer enwebiad, yr enwebiad llafur ar gyfer etholiad. Mae'r llun yma yn ffordd weledol iawn o ddangos hyn, a mae'r neges yn glir. Mae'r NUM, sy'n un o'r undebau falle sy'n cael ei
ystyried un o'r undebau mwyaf dynol, mewn match o falle neges yw bod yr NUM yn cefnogi Ann Clwyd. Roedd y tipyn o newid y detholiad cyffredinol 1997, gyda nifer o fenywod yn cael eu hethol dros etholaethau Cymru. Ond daeth y newid mawr 2 flynedd wedyn gyda dyfodiad Cynulliad Cenedlaethol Cymru, neu Senedd Cymru erbyn hyn. Roedd bwriad i gael mwy o fenywod yn aelodau o'r cychwyn cyntaf. Wnaeth llawer a Phlaid Cymru rhoi trefniadau yn eu lle i sicrhau bod mwy o fenywod yn fod yn ymgeisyddion yn seddi lle roedd siawns gwirioneddol i fynd ennill. A weithodd cafodd 40 o fenywod i hethol yn 1999, 1960, ac yn 2003 cafodd 30 fenyw i hethol, hanner y cynulliad. Roedd hyn yn ddaeargryn gwleidyddol. A dyn ni'n gweithio ar hyn o bryd gyda Archif Menywod Cymru i sicrhau bod cyfraniad y menywod hyn i Llywodraeth Cymru yn cael ei cyfnodi yn Archif Dau Cymru trwy prosiect gwir gofnod o gyfnod, neu Setting the Record Straight. Mae hynny'n mynd i sicrhau bod llawer mwy o archifau menywod gwleidyddol yn mynd i fod i'n Archif Dau ar draws Cymru. Ond y dargrym wedi digwydd. Yn etholiadau'r cynulliad, roedd cael menywod yn sefyll yn gwbl normal. Dyma rhai enghreifftiadau o anerchiadau i etholiadau cynulliad, sef anerchiad Angela Burns os y ceidwadwyr, a Tasmin Dynwyddi dros Llafur, y ddau ohonynt yn Sir Benfro. A mae'r un yn wahanol iawn i'r rhai o'r anerchiadau cynnar ni wedi gweld. Maen nhw'n modern, maen nhw'n lliwgar, maen nhw'n dilyn brand y blaid. Mae'n tipyn o bolisi, ond mae'n pwyntiau bwled trynol, dim ieithwedd rhy blodeuog. Does dim apel at fenywod, does dim sôn am materion benywaidd. Nhw, yr ymgeiswyr, Angela a Tasmin, sy'n rhoi y neges ar ran I Pleidlais. Nhw sydd yn y lluniau. Mae'n delwedd dra gwahanol i'n anerchiadau hyd yn oed yn rhai o'r 80au. Ac enghreifftiau eraill sy'n dangos cymaint mae pethau fi'n newid yn Wledydd Cymru dros yr 20 mlynedd diwethaf. Mae gyda ni anerchiadau Rosemary Butler ac Elin Jones, a ddau ohonynt wedi bod yn llywyddion y cynulliad, wrth gwrs nawr yn Llywodraeth y Senedd. Gyda llaw, pwynt diddorol I nodi bod mwy o fenywod wedi bod yn Llywodraeth y Cynulliad na dynion yn y cyfnod ers dechrau datganoli. Nawr, unwaith eto, does dim cyflwyno Rosemary Butler fel gwraig I unrhyw un. Mae'r anerchiad yn cyflwyno ei phrofiad a'i chymwysterau. Mae'n gynghorydd, mair, mae gyda'i swyddogaethau cenedlaethol gyda chwaraeon ac amgueddfeydd. Neges mae'n glir. Mae hi'n ymgeisydd cryf, hyderus, profiadol a chyda diddordebau gwleidyddol eang. Yn yr un modd, mae iaith yn anerchiad Elin Jones yn bwysleisio ei phrofiad a'i chyflawniadau, enghraifft ennill brwydr dros wasanaethau iechyd, gwella trafnidiaeth. A'r lluniau'r ddau yn cyfleu ymgeisyddion profiadol, hyderus a chyfeillgar. Mae newid sylweddol wedi bod erbyn hyn I etholiad Senedd y Deyrnas Gyfunol. Mae llawer mwy o fenywod yn sefyll, a llawer mwy yn cael ei hethol. Pan ysgrifennes I y fersiwn cyntaf o'r sgwrs hwn yn 2018, roedd llawer y Democratiaeth Rydol a Phlaid Cymru wedi cael menywod yn aelodau seneddol. Erbyn hyn, mae'r ceidwadwyr wedi ymuno â'r parti. Mae yna menywod yn cynrychioli pob plaid sy'n cael seddi Cymru yn San Steffan. Mae menywod wedi llywyddu'r cynulliad, mae nhw wedi bod yn mwyni dogion ac yn arwain Pleidlais yng Nghymru. Mae hwn wedi codi proffil y menywod yn y gwledydd yn sylweddol. Mae Kirsty Williams a Leanne Wood wedi arwain I Pleidlais I etholiadau'r cynulliad ac o ddilyn wedi ymddangos yn rôl yr arweinwyr yn y lluniau fformula gyda'r ymgeiswyr lleol. Mae gwynebau wedi dod yn gyfarwydd iawn ar anerchiad etholiad sy'n cyrraedd pob tŷ yng Nghymru. Menyw oedd yn arwain y gwirthiad yn etholiad diwethaf i'r cynulliad. A safodd plaid, Women's Equality Party, gyda ffocws benodol ar hawliau cyfartal I fenywod yn etholiad diwethaf. Yn gyfnod, roedd Caroline Jones yn arweinydd UKIP yn y cynulliad. Falle llwy newid ychydig erbyn hyn, ond mae ddim yn digon deg I weid
bod mewn rhywun llawer amlwydach yn Llywodraeth Cymru yn y go nhw 30 mlynedd yn ôl. A maen nhw'n mwy amlwg, dim jyst fel ymgeisyddion. Nawr, wedi sôn i bod yna deunydd targed, a bod yna'n rhan bwysig o strategaeth cyrraedd etholwyr. Ac mae'n ymgyrch i ni'n siŵr bod y deunydd targed ddim yn edrych fel yn erched etholiad, falle ffordd i trico pobl mewn i agor yr amlen ac i ddarllen y peth cyn bod nhw'n sylweddoli bod nhw'n cael neges gwleidyddol. Dyma enghraifft ar y dde o deunydd targed o etholaeth canol Caerdydd o etholiad cyffredinol 2017. Fe gafodd pleidleiswyr y llythyr hwn gan Dr Craig Rada yn codi pryderon am y gwasanaeth iechyd. Yn yr un etholiad, oedd menyw arall yn ganolbwynt ymgyrch y ceidwadwyr, sef Theresa May. Rwy'n siŵr bod chi'n cofio'r slogan Strong and Stable? Ond chi'n cofio bod Theresa May bron y disodli brand ac enw'r ceidwadwyr yn llwyr yn deunydd etholiad. Sôn am y ceidwadwyr, roedd yn erchiadau yn cyfeirio at ymgeisydd Theresa May a sefyll gyda Theresa May. Oedd hwnnw'n eithriadol. Bydd un fath o neges yn cyrraedd pob ran o Bryden. Dwi'n eitha sicr, ni chafodd unrhyw menyw eriod gymaint o sylw mewn llenyddiaeth ymgyrchu etholiad, hyd yn oed Margaret Thatcher. Ond oedd ddim i gyd yn bositif. Mae ffocws un o'r terlenni, y Democratiaeth Rhyddfrydol, yr un ar y dde, a gathon ni dosbarthu yn canol Caerdydd, yn glyfar iawn. Ond mae'n portread y Theresa May mewn ffordd ofnadw negyddol a chas. Nawr, cofiwch chi sôn am Millicent Mackenzie yn 1918. Mae yna stori bach tu ôl i'r anerchiad yna. Gan blynyddoedd, do'n ni ddim yn ymwybodol bod copi o'r anerchiad hynod bwysig yna yn y llyfrgell. Anerchiad y fenyw cyntaf i sefyll etholiad cyffredinol yng Nghymru. Rhywbeth rili dylen ni wybod amdano. Pam? Wel, achos roedd mewn casgliad arall. Oedd e'n plan o archif ei gwrthwynebydd, y dyn enilloedd yn erbyn hi yn 1918. Pan gafodd y casgliad hwnnw i gatalogio, wnaeth yr anerchiad ddim heiddi sylw yn y catalog. A diolch byth bod hynny wedi cael ei ddatrys. Os chi'n chwilio'r catalog erbyn hyn am Millicent Mackenzie, mae yna cofnod yn dod lan yn gweud bod yr anerchiad yna. Ond mae'n dangos nid jyst agweddau gwleidyddion, ond hefyd agwedd yr archifyddion yn goffod newid. Nawr, mae daliadau cyn 1918, casgliad Fenywod gwleidyddol erbyn hyn wedi cael ei ddigido. Ac yn modd pori'n anerchiadau, naill llais o'r catalog, neu os chi'n mynd i wefan yr archif gwleidyddol ar darn sydd yn rhoi canllaw i'r casgliadau fesul pwnc, mae yna dolenni i'r ffeiliau penodol yna. Nawr, fi'n canol chi fynd i edrych arno fe. Mae yna llawer mwy nag o'n i'n gallu defnyddio ar gyfer y cyflwyniad yma. Dim ond crafu'r wyneb dwi'n gwneud fan hyn o'r pwnc hynod ddiddorol. A mae'n wir werth mynd i weld y deunydd digidol yna ar y catalog. Nawr, fi yn gobeithio bod chi wedi mwynhau y daith trwy'r canlynydd diwethaf o anerchiadau etholiad. Yn ystod y cyfnod mae menywod wedi cael ei anwybyddu. Mae wedi cael ei siarad lawr i nhw. Mae wedi bod yn props, stereotypes, ymgeisyddion, ac maen nhw wedi arwain i pleidie. Mae yna negeseuon a hanes hynod bwysig wedi recordio. Yn y deunydd yma, bod y rhan fwyaf o bobl, ond nid pawb diolch byth, fel arfer yn rhoi syth yn y bin ailgylchu. Felly, diolch yn fawr am wrando. Mae yn ddiwedd y cyflwyniad nawr, felly dwi'n mynd i weld os oes unrhyw cwestiynau wedi dod. Rhywbeth wedi dod yn y Q&A. Na ni, siwt ydym ni'n ati i gasglu taflenni. Wel, yn hanesyddol, mae beth wedi bod yn eitha ad hoc, yn ei dibynnu ar bobl yn rhoi pethau i ni o'i casgliadau. Mae yna rai bobl sydd yn casglu pethau mewn ddiddordeb. Mae rhai yn cadw mewn i archifau fel bydd yn cadw cofnod o'i ymgyrchoedd ei hunain. Ond beth sydd gyda ni erbyn hyn yw rhwydwaith ar draws Cymru. Mae gyda fi rhyw 2 neu 3 o bobl yn bob etholaeth. A dwi'n goffod cadw lan os mae pobl yn symud ac ati. Ond pob tro mae'n etholiad yn cael ei galw, dwi'n sgwennu atyn nhw a fi'n hala amlen mawr. A fi'n gofyn nhw casglu popeth sy'n dod trwy. Maen nhw'n anfon nhw'n lot ar ddiwedd yr ymgyrch etholiad. Dwi'n cael
100 o amlenni nôl o bob rhan o Gymru, gyda popeth sydd wedi cyrraedd stepen drws y bobl yna sydd yn casglu yn rhannu. Mae'n really, mae'n dipyn o job, mae'n llyncu'n amser i, felly bob tro mae'n etholiad yn cael ei galw, o'n i ddim yn disgwyl mewn bach o sioc, mae'n taflu yn cynllun gwaith allan o'r ffenest. Ond ni yn ddiolchgar iawn, mae gen i rhyw gwych o bobl ar draws Cymru. Dyn ni dal yn chwilio am bobl yn Torfaen a Blaen y Gwent. Felly, os rhywun yn abod unrhyw sydd yn Torfaen i Blaen y Gwent, sydd wedi cadw stwff o'r etholiad diwethaf, dyn ni'n falch iawn yn cael y stwff a rhywun yn yr adaleg na, falle, sydd yn fod yn ei gasglu ymlaen yn y etholiad y nesaf. Dyn ni'n rili falch clywed wrthyn nhw. Mae modd cysylltu fi trwy ymholiadau llyfrgell, lle byddwn ni'n falch iawn o gael unrhyw help yn casglu deunydd yn yr etholiadau sy'n dod lan yn y dyfodol. Cwestiwn wedyn, ydych chi wedi gwneud unrhyw beth i gasglu personoldeb ar-lein ymgeiswyr? Ydyn, fel rhan o'r gwaith dyn ni'n gwneud bob etholiad, mae gyda ni rhaglen archif o'r we, a dwi yn gweithio gyda Aled sydd yn gyfrifol am y rhaglen ar y llyfrgell. Dyn ni'n neud siŵr bod ni'n casglu copiau o wefannau prif Pleidlais yn achlysurol trwy'r ymgyrch. Ni wedyn yn mynd ati trio adnabod wefannau, ffrydiau trydar ac ati yr ymgeisyddion, a dyn ni'n gwneud snapshots o hynny o reina lle mae hynny'n bosib. Mae'n dod yn fwy pwysig. Enghraifft yn etholiad 2017, fi'n credu oedd lot fawr o'r newid yn ystod yr ymgyrch, newid y neges enghraifft, lle oedd yn taflenni yn pethau print, dyn ni'n gweld ymgyrch mewn ffordd gan rhai ymgeisyddion i llafur, i bellhau o Jeremy Corbyn, ac oedd hynny'n wahanol iawn wedyn gyda'r gweithgaredd ar-lein, lle oedd cefnogwyr Corbyn a Corbyn hunain yn llawer mwy amlwg yn rhai achosion. Felly mae'r neges yn y peth ar-lein yn gallu bod yn wahanol iawn. Mae'n ddull wahanol o ymgyrchu, a mae'n ddull sy'n dod yn llawer mwy dylanwadol a phwysig. Felly ni yn casglu hynny, ond dwi ddim yn credu bod ni wedi gweld diwedd oes yr anerchiad papur hyd yn hyn. Sicr os chi'n byw yn llefydd fel Ceredigion neu canol Caerdydd sydd yn agos, chi'n cael eich boddi gan pentyrau o daflenni etholiad pob tro mhan y etholiad ymlaen. Cwestiwn gan Deian, faint o deunydd yma fydden yn ddangos fel hysbysebion mewn papurau lleol? Mae hynny'n bwynt diddorol. Yn rhai ffeiliau o'r taflenni etholiad yn ni'n cael gan yn casgwyr ni, maen nhw'n torri darnau mas o papur eraill ddim. Felly mae gyda ni rhywfaint o cyfrif o straeon a hysbysebion am yr ymgeiswyr, ond mae'n eitha patchy. Ni yn casglu'r papurau, so mae'r papurau lleol yng Nghymru yn rhan o'n casgliadau ni, ond dyn nhw ddim yn rhan o'r casgliad ephemera. Mae'n adnodd eitha pwysig arall, achos mae gyda ni lot o enghreifftiau lle mae hysbysebion, straeon pwysig dylanwadol, a hefyd mae'r busnes a wraparounds yn gael nhw, lle mae'r plaid yn gallu talu am clawr ychwanegol ar y papur newydd, a mae'n dod yn fwy amlwg yn rhai llefydd. Felly, ni yn casglu rheina fel rhan o'r casgliad papurau newydd. Mae yna rhai pethau fel hynny yn cael eu casglu fel rhai llefydd yn y casgliad ephemera, ond dwi ddim yn rhywbeth yn anffodus dyn ni'n neud yn gynhwysfawr yn y casgliad ephemera. Mae'n eitha pwysig. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Fi'n gobeithio bod chi wedi ffindo hynny hanner mor diddorol a dwi'n ffindo casgliad, a dwi'n chanol chi mynd i edrych ar y deunydd sydd ar-lein dyn ni nawr o'r casgliad ephemera sydd ar gael ar ein gwefan. Felly, os gyda chi unrhyw cwestiynau pellach, mae croeso i chi cysylltu â mi trwy y gwasanaeth ymholiad yn llyfrgell. Felly, fi'n mynd i benni gyda hwn a gweud noswaith dda a diolch yn fawr iawn i chi.